Nitya Debbarma from Takarjala, a reporter from two different Kokborok news channel, was caught collecting money from people who extract sand from a river in the name of four different channels. After an FIR was filed from two channels at Takarjala police station, he admitted guilty and asked for an apology to other channels, which is why both the channel has withdrawn their FIR against him. Nitya Debbarma from Takarjala Birchandra village, a reporter from two different Kokborok news channel, was collecting 4,000 rupees each from different place who extract sand from a river in the name of four different channels. As such, the locals of Takarjala, Gabordi, Jampuijala and Golaghati were saddened for that reason. Many Tiprasa family are also depending on that particular work. However, Nitya Debbarma was collecting 4,000 rupees each from every place where they extract sand by warning them if they don't give him money, he will report and telecast as an illegal extraction of sand. In the end, the locals informed about the incident to other news channel. Abo hwnkha hwnkhe puila hwnkhe to ang to saimaya. Hwnkhe bono buini yang twi sao rano ta. Hwnkhe kok saka phone bai. Hwnkhe aphuru khe sao bo DM song bai meeting khaijagwi. Mane bo jaga hasing, bo jaga hasingkha tong, abono footage rohordi hinwi sao bo. Abai sao ta hwnkhe ani mono rohorya khainani bagwi bo ang bai malaidi hinwi sao bo. Erpore khe ulo khe taini hwnkhe phone khaio kha borok mane ayang twi sokphai hai ta district level twi. Abo hai hinwi sao ta hwnkhe rang chwng nongni no footage rohorya. Chwng oro chaita, chai jona tong borok, chwngno bo chongwi rwjak. Bono hajar, hajar, 1000, 1000 khe rang rwdi hinwi sao, 4000 rang rwdi hinwi sao. Bo district ni? Bo channel ni mung? Abo sao, Swrang Chati sao, Dongor sao, Khumpui sao, tei kaisa Chini Khorang. Chaita, chaita channel ta hwnkhe 1000 khe 4000 wngnai. Hwnkhe o jaga chini bade ang to rohorya kho puila, buini yang nahabai se ang rwi rohoro. Obo hai ta. Hwnkhe tini hwnkhe bo miya na rang nana tongmani 11ta somoio. Ang 11ta somoi phaidi mani bo ano phone khailiya. Hwnkhe ang bo rohorliya. Hwnkhe tini aisai chiri phone khaikha. Phone khaimani pore ang bono saka, rang na phaidi, Golaghati phaina phaidi hinwi samani, Golaghati thaya hinwi sao. Thaya hwnkhe ang to busy wngwi tongo, nwng phano thangwi naidi Golaghati thaya hinwi sao. Hwnkhe ang phaidi hinwi saka 11ta somoi phaikhe no bo oro phai na phaikha. Hwnkhe bo sao, o jaga ayang Golaghati rok bwkha rogo bo bondo rok khai rwbaikha rok hinwi sao ta, tei rok hinwi sao ta. Swrang Chatini ta je sanai na phainai hwnkhe to Swrang Chatini. Mung khe tamo? Nitto, emne khe Nitto hwnwi bini yango. Bini para khe boro bini? Doiram para. Biyang side abo? Doiram para obo, bongmo tam para khobjak ang, Doiram para phano bongmo, Golaghati. Golaghati ta, 17 Golaghati Doiram para ta. Gaoso Doiram para ni ta. Doiram para ni khe sino bono jotono. Bo khe rang saichung da na phai? Saichung na phai phuru khe saichung no na phaio. Kebo kwrwi logi o. Bongni meeting tong hwnwi thang paikha ta, bongni program tong hwnwi thang paikha rang talangwi. O, kaisa hasing ghat o, proti hasing ghat ghat je area o tongmani, aro nanai tong ta bangni. Koita hasing ghat kana? Yang pura Golaghati twi rong phang kha yang bujora pura 15-20 ta erokom ta mano. Jompui jora. Jompui jora ya, Jompui thana se nangya, ua jora hwnkhe kau. Mane charta, Goinamara. Charta house ni. Kosompara obdi hole. Charta house ni mungwi na nao ta bo. Chaita house na ta, chaita media ni mung twi na ta. Abo sab sab borok bo nai tongkha, abo semi ang khe yang, bo yang sam nogo ni khe, bo ayang bo saichung cover khai sao. Channel to ano to, o channel, o channel to saya, tangkhe chwng dol omono kuini pairi rwnai hwnwi no borok to phaina phai bo saichung no. Bo to bagwi nanai hwnwi. Bagwi nanai hwnwi no. Abo to bo ano aswk channel hwnwi to salangya. Hwnkhe nwng omo khlai manglak, hai glak, hai hwnwi sao. Khlai maya se hwnkhe bo tangwi rang khe twlang ba. Hwnkhe salai pairi no chwng omo hai ta borok kha ba, o kha ba no hai hwnwi sapai tai. Khlai di mane hasing no tisa tisa di hwnda sa na kli. Hasing tisa di ago de bo to kusu saya. Tangkhe chwng omo bejal pairi no omo hai ta. Bo rang nawi aboni kunu bejal phaiya jat khlai rwnai hai ta. Omo hai ta. Hai hwnwi sawi. Bo ki phai da na phai na nogo phone khai horo? Mane aboni bagwi hai rang hodi hinwi. Phone khlai hogo hwnkhe ba phainai ko hasing gato no, o nok bwswng hasing gato hwnkhe ba orong phai rohorkha. Bo dino rang na phai? Omo hwnkhe miya sajak kebeng kha, miya sajak kebeng kha ba tini to Budbar. Budbar hwnkhe bo sombar dino. Na phaimani. Na phaimani. Bo channel ni na phai ni sabo? Bo tano channel to hwnwi saya ang. O channel, o channel hinwi saya. Tangkhe chwng media hwnwi sao bo. Omo hai hinwi sao ano. No khe media hwnwi sama bai no kirjagwi mar hokha ta. Emne khwnai bo tongo, bo media o tongo hwnwi nai agi bo khwnai tongo hwnkhe ba biya sa aboni rohor kha ta. Bwswk balok khana je bo je media hamani? Abo tang aswk sachugwi maya ang bo aswk ugui siya ba. Bo khe ki uram uram do ma khe na phai na tab do puila first ni na rom hai khe na phai gra. Tabuk no first puila bo to uram uram bo phaiya. Tabuk no puila na phai. Bumung khe tamo bini? Nito. Later, the executives of Chini Khorang got the information after the incident got viral in some other channels. After that, the executives of Chini Khorang and Khumpui TV channel has reported under the jurisdiction of Takarjala Police Station on Thursday evening to take strict action against whoever is involved in the case. After the incident was reported at Takarjala Police Station, some miscreants involving to the case are starting warning to the locals to stop extracting sand if they do not change their statement. After they have changed their statement saying no one has asked money to them in front of camera. However, in the end, the locals have the courage and informed to the executives of Khumulwng Press Club and to all the news channels at the Takarjala Police Station about the truth, how they were being manipulated and warned to change their statement. Puila ni simi tamo wngkha, bahai khe rang sanjak, bahai khe ma rwkha, buphuru ma rwkha, sabono ma rwkha, khe se. Acha. Puila hwnkhe omo hai wngkha dara, ani phone number to, bini phone number ano kwrwi. Bini ba, ani phone change, agi to tongo, tabuk kwrwi ta. Hwnkhe buini yang tei sahorkha, ang bai malaina phunukha sa. Tamoni bepar tei, o Hajinga ni bepar tei. Thik ase, to malaina kha malai ano, phone number rwdi hinwi sanmaya kha ta ang bini yak twi kha. Nalai kha hwnkhe no ang bono call khaikha. Call khaikhe no ang bo sakha bajan. Tabuk to naidi, yang to chwng samung khai tongma ba. Chwng samung khai tongma ba, chwngno yang naikolna rwjak. Naikolna rwjak hwnkhe nwng mo to footage, chwng to footage ma rohornai, o kok sabo ta. Footage ma rohornai tongmani ani haching ghat no phutubui click khai rohornai ta, oro haching ghat khai tongo, obo hai ta. Hwnkhe puila khe bo asao ni jaga kagoj rok tongo, license tongo khe ang kwrwi hinwi sakha. Jaga khe nije jaga no khaio, kagoj potro tongo, tabuk license gari bai hinwi sakha ta. O, hinwi sakha ta bo. Thik ase, hwnkhe ang to joto jaga no nakha, nini no simi, mane, nini no najaya kho bai ta sabo ta. Thik ase, bui joto no bai khe ang rwnai, buchikha ta. Hwnkhe bwrwi kheno taini no kheno phone khaikha hwnkhe no bono ang sakha, "Nwng oroya Golaghati na phaidi," hinwi sakha, bono phai. Ang to buini se hwnkhe ba, buini ro nai rwna nangan le, ani nijini hwnkhe ba. Thik ase, nwng na phaidi hwnkhe, ayang ya, nwng yang phaiya hwnkhe ang bono ang Golaghati rang nai, bono phone khaikha, "Nwng na phaidi," hinwi sakha hwnkhe. Hwnkhe bono aboni pore kheno bono rang ri rohorkha. 4000 rang ri rohorkha bono. 4000 samni samni rang. Samni sam bo sao ta, ko chai jona tongo hinwi sao ta o jaga tackle khainai yang ko, under o ta chini Golaghati under o. Bo masa Sumrota masa, tei masa da Osuk. Da Osuk tongphano bini khe bo khe ayang naikolo hinwi sao bo yang khoroksa phano mano hinwi sao. Abo hai ta. Char jona ni mungwi joto 1000. Tai khe to bumung maya. Tei pore tini tamo wngkha? Tini wngmani hwnkhe de, tini hwnkhe miya thalaikha, abo aphuru pore kheno tini phailaikha. Ang bini jora twi tubuya khe chwrai gwnang ba, chwrai delivery norok ba, chwrai tangwi tongmani phailaikhe nukha hwnkhe tei kanwi phat phat thangkha tamo bahai. Sab sab thang. Sab sab thang, swrang chati ni bai thangkha, dongkor thangkha. Haino wngla baja. Swrang chati ni tei kwrwina. Thangkha hwnkhe nong moto naidi, case onek kotor mangwi thangkha hinwi sao. Ang to case o thangya aphuru sajak. Ang abai kunu wngya, kebo nung kure je talangmani talang thwithwng. Aphuru bo conference kok saiphuru ba kok saka, je talangmani talang thwithwng, mankha bo talangkha bo chatha bo chathwithwng bo. Tobo obo rokno ta no video ta phunukdi hinwi saka ta. Borok thangsi nang tamsa. Tini thangmani pore da, tini thangmani pore khe borok sao, nwng borok samani mo, borok kok samani mo, nwng aphuru samani mo, abo tai kisa mane juda khe sadi hinwi sao ta. Sir ni bo bwswk kok saka, bo bai kok sadi kha sir bai. Phone bai ta. Bwswk khe nwng aro mane kubui da kha, aphuru sadi kha. Mane no tatal sadi hinwi sao. Kisa mane sabo, sabo. Sabo, sabo. Sama to borok no phunukgo. Borok phunukhe khoroktham to ek logi kok sai sabo sa. O bagan ni don sao, nini statement kisa ulta khe ri sidi. Hingke borok baisongma 7:30 ni wngkha bo sao, nini statement no mane ulta khe ri sidi hai ta. Ya bai hinwi sao ta. statement ma kha statement. Hwnkhe ang bo statement ri rwkha, borok bo hai sa hwnkhe nwng o jaga nwng se thwiya nwng ako wani hwnkhe ba kirima bai. Bai khe thwinai, bai khe thwinai. Mane oro jaga nai nai thubo nai ni kunu phano license taisens kwrwi ni khoroksa romwi oro line je jai tongmani bai nini jati bohok tangsajak bai hinwi sa bo. Hwnkhe ba ang bo abai khe sakhe nwng mane kunu glak abo hai sao ta. Hwnkhe ba ang bo abai hinwi sai khijak. Borok ki prosason, SDM, DM da, MLA da, mane borok ni order bai Hasinghat obo nwng bahai wansuk? Sabo? Nwng sanai rok Hasinghat bondo khairw bai nai. Borok sabo bondo khainani? Borok mane borok tamoni sai sai abo ang sai mansuk ya wngkha. Borok ni kok bai ang bo kha bono rang rok phano nango, ang tong khai rang rok hai wngkha. Aswk sai maya ta ang bo aboni rok. Bomo bai kisa ang bomo bai sai rwjak kha. Nono ba nwng bai kok saphuru nono bo sakha ang. Nwng ano saphuru. Nono saya rwjak, nono saya rwjak. Sikiri sikiri khaio hinwi sao. Bihik bwsa. Ang sikiri saka, abo hai saka, abo hai khe mas khaiya. Tamoni sikiri? Sini sikiri ya. Ano tang tatal kok sani. Apo da, ang nono da, nono sa hai hinwi sao. O, ko mani o noroi na sidi. Sakon mang. Abo saka abo logi logi. Abo logi logi nwng ano saka, tamoni bagwi hinwi saka no. Tamo, tamo, abo kubui ya, kubui ya da. Abo, ha? Abo kubui ya da, nwng sengkra no. Abo kubui ya da, nwng sengkra. Kubui no da, ang, abo kubui phano da, bo, ang puila samo da, ang da, ekdom ko, abo samo no bai, abo samo to, abo khelai tong ya de ba. Kubui samo bai, chengna samo bai, mane, mwkhang no phero ma hai. Heda. Abo ang mwkhang no, mwkhang no phano sai mano. Tamo khe ang o camera bwskango kok sai maya phano personal ma khlai malai khe hwnkhe. Jephano o ma sai maya abo nwng bai ang phano khe sai mano. Heda, ang to waisa no mai khobjak ya ba. Thana bo naiya. Aphuru bo sajak ang, o hai ta khai. Tabuk khe na, tabuk, tabuk chini proshno bono sai manang swngmani. Tangwi news channel rok ba kisa borok rok tangwi nono tatal by force sarnani naikhana. Nwng ki romwi manliya da? Wngwi tongkha da kwcharo ang. Nwng norok waisa kwcharo ya da. Nwng bo thango, bo phaio kwcharo. Ang da twi se, ano statement kaisa da twi se. Ang se thwi tongkha, ma hai. Tabuk tini ang oro phai nangla khamu. Aro tongkha hwnkhe aro kok sai palai manwi khamu. He da, mini jak hwnkhe ta. Ang oro phai tabuk thani bwskango phai nangla khamu, nong bwskango phai nangla khamu. Tabuk nini nao phano tongkha le nwng bai phano kok sai mankha ma bai phano. Da song bai bini nao bo kwrwi buini twi sao lai ma cha abo, abo twi se abo hai. Aboni swkang bini nao ma hwnkhe ang bono swngwi dal kubui de sai mankha paithak handle case. Tabuk first o je kok samani, second o je kok samani, tabuk third time ni statement do. Mane ekdom tabuk je sai tongmani nwng normal no wngna bwle. Normal. By force na bwle. Kun by force? Bo by force nwng, bo by force no sar kha sadi. First, second na third? By force sanimani khe tabuk tini jeta sanimani. Second ta. Jibu jora o. Tatal sar, sadi ni. Abo by force ni sarjak. Tabuk je nwng, Takarjala PS o police officer ni bwskango, joto media ni bwskango sai tongmani khe ekdom, mane, susto no nang. Susto. Ekdom kuno pressure kwrwi sai tongo. Kuno pressure kwrwi. As a consequence, the miscreant Nitya Debbarma admitted guilty and asked for an apology to the locals and reporters. Kwtal, press kwtal, hingke ang tini mane uskango 6 tarik bai 6 tarik dino, bazar no rang manlai tongo hinwi, rang maya hinwi ang bini hasing gadi rang nahari phikha. Forest ni mungtwi nawi ang rang nahari phikha bazar no. Aboni bagwi tini, miya o, daro je FIR khainai ang tabuk Takarjala PS o phaikha. Ani ni chaliya ang karon ang buini hasing gadi rang naharinai ang phek khe rang namani ani chaya, chaya tongkha nakardi joto nai tongnai lukurokno. 4000 rang namani khe 4000 ni rang namani hwnkha ang keboni mung sainaiya, ang bazar no bo rang manthai, plus ang bono kisa sikri ma hwnkhe nawi rang nahar bini thani. Bo to nini bwskango sai tongkha khe, alta borok. Hasinghat ni mungtwi, Hasinghat ni mungtwi nai, mane, oro hasing ma tisaya, abo hai khlainai ang bini rang sini thona. Tabuk second o bini statement change khlai rwmani, abo ki nwng da buddhi phainani thokoda na nini malik da abo? Abo hwnkhe ang kiwi no, mane, Tamni hai wngjak khe ang bono kok sai rwkha ta bazar no. Abo to kebo phwrwngya. Yang basi no bo saka, bai ano kisa amo hai ni, amo hai kisa sai nai, bujok gra di. Phiyok, phiyok. Phiyok gra di. Tatal kok sari tongo. Jokhon ani chaliya. Hingke ang je chaya ni kaisa bai tongo, ang jang bo jaga thani hamnai. Hai diba? Ya bagwi nai ang no khlai rw abo. Hingke o je nwng thaisingo puila o je kaisa blame, nwng swngmani tongo. Abo no ah jaga blame khaikha je Robin Koloi bai tei kaisa tamo? Mongol Koloi. Mongol. Borok se nono phwrwngwi rwo je Swrangchati ba Khumpui, Chini Khorang, tei Dongor. Tei Dongor. O bumung kaibrwi je sanai tamo sadi hinkhe nwng o je kaibrwi bumung samani abo khe Robin Koloi song da phwrwngwi rwno no. Ah, kaibrwi channel samani bumung da. Abai kok salaimani pore no phone bai o je rang talangmani sai mankha hinkhe no. Ko mane kengna talangmani sai mankha jokhon. Hinkhe ah boni di bole hinkhe salaikha hinkhe no borok phailaikha. Agartala ni phailaikha, hinkhe ano swngbaikha. Sabo rang talang, tamo khe talang swngbaikha. Hinkhe talangnai to bo. Hinkhe bo talango, sabo Swrangchati. Hinkhe sabo wngkha Dongkor. Hinkhe da songni tarpor sajak tongo, Khumpui. Khe da? Khumpui sajak tongo. Hinkhe tei masa tei kaisa channel saimaya. Hinkhe jesphano channel sai rwdi. Jesphano channel sai rwdi, sanai rwkhe sabo. Abo da? Abo dol ni bisingo borok, borok kwbangma phaijak bwla, char jona da panch jona. Siniya to borok to saya, abo je tasing norok bumung tamo sakhamu. Mongol Koloi. Mongol bai, Robin Koloi. Borok ek, dui, tin, char, panch, soi jona phai to. Borok to saya, borok to se statement nango ta. Borok saya tei je ulo tongnai rok jesphano sai rwdi, hinwi sayo, tangkha. Jesphano sai rwdi, hinkhe nwng o sai tinta khe confirm. Tinta khe confirm tei kaisa khe Chini Khorang simi se rwna nangla. Khe da. Hingkhe ang je ma man ser ang tai sai se mali ang khe. Mane Ashok to tak Chini Khorang. Ashok ni bumung tong. Chini Khorang tong. Tei khe channel simi barta. Barta. Mane o jaga o Robin Koloi bai Mongol Koloi kuno involve kwrwi. Involve kwrwi. Kuno by force khaimani kwrwi. Kwrwi, kwrwi. Borok ni kuno o jaga chaya kwrwi. Chaya kwrwi bo. Abo nwng phano nukha khe nwng phano thangwi tisani apti rok no ba. Hai da. Chwng to sai se mani. Sai mani. Nwng phano sai mankhe bo rang chao khe nwng phano tisani. Ang khe chengra da kubui hinwi naimani da. Kubui khe bo kubui wngtong, chengra khe bo chengra talang kha talang kha hinwi tongmani da. To obo no twi sita obo aswk to laijak hwnkhe ba. Tamno nahaya de ba. Tabuk takhuk kisa clear khaide bo ki side ni bagwi ya na channel rok dagiwi da bo hai khe. Emne to channel to dagiya, mane ang bino mathai bo tongma ba, hakhe bini da ang sus khai mano, ano kebo rok bo dagina kwrwi, ano khai o. Bini oro simi da rang na, na tei kwbangma guard rok ni bo da na. Naiya. Nwng namani rang o je 1000 ni bisingo te 3000 motwi forest rang ro sogwi. Forest rang ya bang no. Mane bo tatal sawi na kha ta. Na o to bo, bo si to kha ta o je bo tatal khai bo ni no na o. Tei khoroksa rang na o ni je video chwng nugwi mano. Aro khe bwswk na. Boya, abo boya. Aro khe thagoni boya. A thago hwn khe bo bini thani ang chara rwna. Abo bo mane chaita channel hisabe mane. Abo khe bono phisa nai di, bo bo samani. Nwng personal no mane kisa media ni bumung khe nawi mane nwng nakha ta hai se media ni samung khai tongwi nao. Kintu kono channel ni bumung sai. Channel bumung sai. Mane obo hai rok rang namani nwng saida mano chaya. Media o kuno mote phano kuno media o no prosoi riya, mane karon, karon obo hai bo ang mane saimani tong saya no. Hai phano ang le rang ma thai kha are khainamo. Plus tabo rang mo nangwi tongo. Nwng to bini oro simi se ma thai no. Ang khe nijini mama ba ta se khator ta. Nijini mama ba ta se khatorwi nai. Tai bwskang bo kwbangma mane ani bo sori bo kisa weak tong ba abo naijana bagwi. Mama no thana khe man gula hwnkha khe tini naising nini amai. Channel ni bumung samai. Channel ni bumung khe saya. To khe ang mane press ni na. Nwng tai kuno hasing ghat tei onyo jaga bo da nwng tisa. Jodi no chwng inquiry khlai ba investigation khlaima pore jodi no chwngni notice o phaikha proof soho onyo hasing ghat o nwng tisa o hwnwi jodi no chini thani proof sok phaikha. Aphuru ki nwng tamo aphuru tamo khainai? Mane ang nije tisama khe kwrwi da. Ha? Ang nije tisaya ta camera rok khaya ta. Camera ye, rang se rang. Rang nwng oino gato bo da, obo hai khe chai tong. Chai tong, chai tong sadi. Manjak tini paikha, do? Chaya, chaya. Chaya. Oroni bari ang tei kono din chaya. Chaya na, ang kwnwi jaga simi cha khata ni mama noro kaisa, ni babujan noro kaisa. Clear? Clear. Police rok involve kwrwi ni jaga. Kunu khe kwrwi, police bo kwrwi, forest bo kwrwi, sini jwngo Swrang Jati bo kwrwi, Dohor bo kwrwi, nini sini khorang bo kwrwi, khe kwrwi. Kintu tangwi nini malik rok tatal kok sarnani nono baddo khaikha bai tini. Abo ang mane saka, karon bo wngkha, tabo ani, mane, ano kubui kokno, nini malik no nwng kubui kokno saka je ang nakha hinwi. Ang mano tapin se asa tong. Mane bo wngkha ani ama babu hinwi mano, ang bini samungo samung khlai tongo, ba ang babu no, bano naitok mani. He diba? Hinkhe jodi sa ang mano mane manjak hai, manjak hai ang ama babu no sabi bi kirinai. He da, abo ang sari hai mano, to ang tini nakha, ano khoma khaidi, norok jodi wngkha khaina khe khaidi, omo hai sita. Paithak tei kaisa kok tini sari bwkhak to bini, mane bono statement change khaidi hinwi bo statement bo rwkha. Abono nwng tabuk kaisa channel to phone yachakliya. Media rokni bisingtwi to kwbangma media tongo. Request khaidi je abo tatal kok, a tatal kokno awai mung ta khaidi hinwi nwng sai da mano, sai sai. Ang to duijon, mane duijon, duita channel o call khaimani, kaisa receive khaiya, kaisa receive khaio. Kaisa receive khaimani bisingo ang tabuk se nwng thani bo loud ri khna rwkha. Ge bono norok bo khna khna. Bo bai ang kok sai paikhe bo bo khalaiya, ani sajak norok bo nugwi tong khnai tongo. Mokol bai tong hai diba? Ano tatal je sarwmani je footage tisi tlangmani no telecast ta khaisidi hinwi nwng sakha ta. O tini je khai talangmani. Je khai talangmani. Borok gosi de nakha sa. Nang se ang khnai tongkha, norok khnai tongo. Khalaiya, nang khnai tongdi ba. Yang arbo tong bai. No one is perfect in this world. Everyone makes mistake, which is why two channels has withdrawn an FIR after he apologized and admitted guilty. However, this incident has shown an example that the truth always wins, even though it takes time. Which is why, no matter who we are, be it laborers or reporters, one should always live truth. Bureau Report, Chini Khorang.